Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára salila Rohingya bútore bare zedún asé, beggún assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí e clip gán Abdur Rashid Shah baradar, onora group or mazé Abdur Rashid Shah loi taalluk asé de bái, clip gán meherbani taré ere foóñsai dile gom óibo. Te taré te beci uggwá sóiyi insán, te Kuran Córif or ayat ó forer, baade ham gorédde Feraunor dóil, Ubayya bin Kolofor dóil. Tóile ei hísabe Abdur Rashid Shah ore clip gán foóñsan beci zoruri óibo. Abdur Rashid Shah tó sual gorá zadde, ite Rashid Shah, Abdur Rashid Shah ite ARSA, Ataullah tará Bormar military ye taré sahara de en hoór, mocuwara meeting goró. Ei hísabe hotá gán tó beci kúlang hala buzá giyé. Abdur Rashid Shah Min Aung Hlaing er torfóttu Amerika zaiyóre ARSA hoó de ibáre hon political loi hótom gorí félaibo. Tóile salila Rohingyar bútore ARSA re zodi hótom goille, e Rohingya iín zodi gulam boniyóre holla zúkai tákibo, yián Min Aung Hlaing e tará kúb bála gorí hot faiyé. Toi itará átot loiyóre, ite re ham yián ARSA hótom goríbolla Amerika zaiyóre te sokkor loiyé de. Toi ARSA hótom goríbolla te kucíc goré goré kemp or mazé. Te zodi Min Aung Hlaing er moin noó to, itattú ekkán sual gorá zadde Abdur Rashid Shah, 2012 or mazé ek kemp or mazé edún manúic mari kemp or mazé golai aijjé de. Tui inor mutallek edún kilila maijjé de ekkán uggwá lofzó no hoós. Tui ere Bangladecor kemp or mazé amno aman hái farer, loi farer, hono hóuf nai de zagar mazé. Mane amanot 100 bosór táile hono osubida nai. Ek kemp or mazé ze mocin asé, inor no talim, no seyot, no beggún borbad giyói. Inor mutallek tui ki kucíc goijjós, Abdur Rashid Shah? E beiman, munafek, cóitan, jasus, Bormar. Tóile tui hottú hoçé lok mariyóre Ataullare Bormar military ye fahara der, tar loi meeting gorer, Bangladecor midiyarttú, Pakistanor midiyarttú hóbor hoiyóre, ene tui ze hotá gín naki hoiyós, e hotá iínottún ARSAr hélaf hono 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 lofzó hoór, yíanor ite negerani ói táke de hoóñtte óite só, tará zeéñtte Bormar military ye tará átot loiyé óite. ARSAr honda hottú aib nai ler, eén fisali foijjé de só. Te zedún ere clip ekkán ere foóñsai diyé, iín ó de ARSAr hélaf maincé video ókkol mari mari raikké de ARSAr bodnam goríbolla. Te iínottú ere goli goli ere moc, ite Monnuwa loi ere añí, Monnuwa loi keén keén gorí zugazug gorí no dekór. Monnuwa kemp or mazé dhañaiti goijjé, tará Bangladecot te motolub. Te tar bái duwá tin añctho doccwá hándan tiyare kemp or maincé dóre lage, dóri baijja mari félaiye. Bangladecor ref army ye fahara diyóre mara faiyé. Tóile ite 200 kuthi tiya fulicore dite luwai tákil duggo bari. Ite kintu Abdur Rashid Shah re keén keén gorí tará tuwai dóri. Te tará to hodún awaz loiyé só. Ei Monnuwar tú loi te zedún hotá hoiyé, te yíanottú buzó, sáf gorí clear bábe honó ar dolil no laibo. Ite Min Aung Hlaing er tabbe boniyóre, ite ARSA re hótom goríbolla, ite Amerika zaiyóre, mane dhoóñr zagar mazé Borma tuli taré mari félaibo, oinno oinno zaga tuli mari félaibo, Amerika zaiyóre te beci foicá loiyóre ham yíanot laimmé. Toi te aró ki hoór, Mohibbullare maijjé, Mohibbullare mariyóre 3 gónta bade. Mohibbullare maribólla 3 gónta, 2 gónta bade keli lamai bóle. Tóile Mohibbullare hotúnot maribó de yián te hoi fare, Mohibbullare te Islami Mahazar RSO r fuain inora ta Monnuwar guruf ora ta dóriyóre te mara faiyé. Yián hono, ehón Mohibullar zedún katel ókkol ehón dóijje, íin óilde Islami Mahazar RSO r Monnuwa gurufór manúic, kuthor mazé tuliyóre añctho doc zonore. Tóile ite óilde kemfor mazé ite 6 mac ór Bormáttu Amerika zaiyóre Min Aung Hlaing ottu ibá te horita banaiyóre ham ín gorédde. Tóile Mohibullar mari félaibo, bade urus tulibo, bade hone maijjé, RSA maijjé en hoibo, bade en hoibo, bade en hoibo, bade arekkán hoibo. Te Islami Mahazar de zi moóin mara, RSO r fuain, Islami Mahaz, Monnuwar fuain, ín beggún loi te foicá di, 200 kuthi Bangla thiañ, Islami Mahazar de RSO r fuaindóre ite diye bóle, itare thiañ ziín loi diye te Min Aung Hlaing e Cinar de, Indiaye diye Min Aung Hlaing ore. Te Cinar lo, giya Indiyar lo, Cinar giya ókkol, dhorole ziín asé íne, hoiyé tuáñra ARSA re hótom gorí faille, Rohingyar abbar tuáñra gulam banai eri fariba, noóile Rohingya gulam boni no táibo, Rohingya tuáñra to Arkanot zaiboi. Yián Indiyar de Cinaye kúb cúndor gorí buzái diye military re. Tóile tuáñra guruf ibá báñgi félai faro né só. Tóile guruf ibá báñgite foicá añárattú loi zo, ibá báñgi faille, ibá báñgi no faille, Arkan añára zodi kobza gorí no faijjum, Indiyaye goré kessú faida uthaibolla, ek hafta zodi loibolla kessú gorí diyan no faribo, Cinaye faikal len loi zar, gas len loi zar, ín no faribo. Tóile ei hísabe ARSA hótom gorá foredde Cina Indiyattú. Tóile yián Min Aung Hlaing ore buddí diye, Min Aung Hlaing e ya Rohingyar koum uggúa tabber fua tabbe itare dóriyóre cúndor gorí ham yián gorát diriya. Te yián goittó hoçé laimmé, kemor laimmé, Bangladecor laimmé. Tattú koumor ham goillé tattú aikkafor moóin kemottu neelaiyóre zagóre taré doon accíl de. Te aikkafor maincór uggúa lofzó hoiyé no só. Aikkafor mazé Moli Amin Córif folona, mori giyé de uggúa mastor íba ki fán, ín loi te zedún biyadobi goijjé, zedún naingiri goijjé, baade ín hoilé uggúa urustul. Baade súnga sún tará hoó MP te dibo de no, te mani ekká mochúr óibolla, uggúa manúic bóle Zomzom kuar mazé fecák gorí ore mochúr óibolla, te báippe de Zomzom kuar fecák goríle mochúr óiyum. Enggua Zomzom kuar fecák goijjé tará beggúne tuar suwak zade maincé dóri ore hókumotor gosá diyé ba tarfor din video fidiyo te nile uggúa manúic te hoó de te añí ya mochúr óiyi. Ite yó endilla gorí ore, mane añí mochúr óibolla ore MP tiyal, mane zeéñtte niki Rohingya bútot tiyari maribo hoi dola kar loi ore, tuáñrattú abbar e decítte óibo né no óiba, abbar ere tuáñrattú dorhás diya foribo, embassy lowa foribo. Eén hoi de thaimot hoó de añár MP tiyal ite de eén hoi, mane urustul gorí, yá ekkán nam tuaite zaiye, yáte eggúa lidar óibolla, ite fola yá, mane doiyus cóitan ite, cóitan ó ite folo. Toi itará ehón ziín Iurópor mazé sódinna guruf asé itará, aró hodún ziín asé Amerikar mazé, mane itará hoó de fole itará muúntu di. Itará muúntu di añára de tu háiya corom asé, ba dorbor asé, Bangladec za foribo, ikki bibinno dece zaile añára koumor muúntu foñsi zaiyum boi. Sódinna uggúa abbar kirilla maile beggúnore sekenor bútore foñsai di felail kemottu. Añárare yó foñsai dibo itar fisóttu ehón. Fissá zai itar fole, itare dóri, cóitan itare Kuran Córif ayat forer, baade ARSA re hótom goríbolla, mane, baade itare Miyon Lenge di feçai tará hóbor faiyé. Miyon Lenger fúañti itare mili asé. Te ite zete Miyon Lenger manúic, ite fottí orot hoó de ki, ARSA hoó de ba Bormar military dalal. Tóile al mar'u yaqisu ala nafsihi, Arabir mazé uggúa mokula asé. Maincé nizor uore ar zonore kiyas gore, sure ar zonore sur buzé. Ar buzurge ar uggúa maincóre buzurge guman gore. Mane bála maincé bála, uggúa maincóre bála nozoriya gore, bála hóraf maincé ar uggúa maincóre hóraf nozoriya gore. Ite tabbe de búnguri ARSA tabbe bóle. Ó bekuf ura, bekuf ura, bekuf. ARSA zodi, ARSA ye military ARSA loi uggúa za, military ttu ARSA re muúntu diyore ICC tula fore de niki? Hé? Ba 2018 mazé giya, 17 mazé na, tana cók maijjé de, mane 200-300 manúic mari félaiye, yar somot tarár kukurimu, dhu kukurimu, folana dosana, kukurimu maijjé, baade nemerumu ókkol maijjé, tóile iín, Bormar edún moóic mari féladde, yián tará gom óiyore, itarare loiyore, mane, tará ek óiyore, tarare tarár gama suri mara foredde ni, yar ete dine fight odde Mog military loiyore, mane, tóile ite Bormar tabbe de jasus de yián, hono cók nai, ite ARSA re Bormar jasus hoó de yiánor mazé. Yián loiyore hotá gán sobut óiye de, taré te kiyas goríyore, mane ar maincóre ekkán dúlaban mari don, tai jasus de yián maincé demak ot no ane fán. Tóile hotá yián ekkán te kúla félaiye, hoó de ARSA Bormar dalal. Hé, hono gura fol ódda hoibo na, ARSA, ze ARSA lla bóli, aijja Borma bañore ICC tuçiyore, mane Aung San Suu Kyi zinot, Miyon Lenga, bafer hoikká zaibo, zaga tuwai no far, Cina, Cinare dóijje, Rusore dórer, kene Cina bigore zargói, kene Rus bigorer, kene India bigorer, mane, tóile ora bekuf, or fua bekuf, ARSA, hoó de iba Miyon Lengar loi tabbe milaiya, en hoilé de torgán tui ekkarar goillé de ot failam, mafi muckila. Tui Bormar Miyon Lengar tabbe de yián añára gom gorí sobut óiye. Bout bollare maijjé de yián katel, 2 gónta bad tui kilin dhalai de yián to sobut óiye. Mane tui de moóic kéñsi óre aijjós, ar suad Islami hás monnor fuain, mane maijjé moto tore hoiye, ete tui honda hoto hañdor, tui de cóitan, cóitane ni zane, mane, cóitane maincóre, cóitane lagai diyére, inni akhafu min rabbil alamin. Mane, tui añí Allaré beci dhorai, tui, mane, tui ziyán gorór, yián mane hono baza nai, mane, añí Allaré beci dhorai. Mane, en hoó cóitane. Tui yó baade ore, uitare mari, uitare kiyólla maraili, uitare ze tarikor mazé dheram loi zai mille goi, añí Ruáingar, mane, torfóttu aiccí, en hoó, amai, ite uggwá lidar kuwalai boni ki to, lidar tottú kuwalai to mone hoó de. Baade tui ura foolaiya, tui cóitan, tui lidar ói faribi né? Ene, tóile ei yiánolla tuáñra asó zinna no zinna guruf ine, mobile fisali gori ham yián goijjó. Iín uggwá gura fuain dudda hoi fare. Ene, ar Junebar mazé zaiyére, añára Ruáinga ttu bol asé, tuáñra de góre zaiba, añára Ruáinga ttu bol asé, tuáñra añára ejazot do, Ruáingaye Arkan keéngori lo só, en hoi de yián tuáñrattu, ya edin óite tuáñra itar fisali goijjó, ite de ARSAr uggwá hemayot manúic. Ite de ARSA, buijjó né? Ite hottór hotá keéngori hoiye? Mane, yián, iín átiyar doijje de iín ena hoó. Tuáñra dóile nile Bormar tabbe gore de ar hodune mol loi dure de iín hotá yián hoi faribo né? Mari mari, suar mari tore kurusi tula mari na de to hoi faribo? No faribo. Tóile ei hísabe Muhibbullare maijjé de yián de, tuñí Rohingya dalal de yiánor honó cúba nái. Ar zedún kilip kudún ARSAr hélaf maincé banai banai gorí gorí ere zil, Islami Mahaz, ARSU, inottú video ekkán loi loi ere, ziín kemor mazé bodmaic ai, cóitan ai, tablet, mane, baade Barmika zaiyóre, mane, maiyafuain besa kina, iín gorí no farer, iínor baade ruker de, iíne, ziínore ruikké, iín olla de ARSA hélaf óiye, iíne video banai banai, video banai banai, ziín tui hottú hottú tuwai iín loiyós, hoine? Tóile tui Bormar dalal de yián honó cúba nái, tui Islami Mahazor de ARSU loi fuain loi mili, tui noóile fut ARSAr hélaf hoódde, ARSA báñgibolla kucíc goródde. Tóile tui zodi ARSAr hélaf de yián, tui Islami Mahazor de ARSU Borma loi zodi hóraf iín loi zodi tui millós de yián, subut de honnán, tui Bormar militarir dalal de yián. Bormaye ARSA báñgite toré di feçai dibo. Tottú ARSA báñgite de Rohingyar ziín Islami Mahaz, ARSU, Borma group ziín giyattú neeli aiccé, ARSAttú, iínor átot loi tui ARSA báñgi farodde. Tóile uitarare hoódde ki, Islami Mahazor de uitarare hoódde ki, añára tuáñrare support goijjum, ARSA hoóde báiya eén gorér, añára toóde dec luwa foribó, tuáñrare muúntu di loiyum, ARSAre hótom goró, eén gorí tarare ikká gorí tuli diyós, no buzós? Uitarare hoódde ikká, itarare hoódde ikká, bahás surot tui de kessú gorí no faribi, yián hoi faros, tui hodún mochúr óibolla, mane zomzom kuar mazé muti di den, mochúr óito saiyé, tui endilla mochúr óito saiyé de, mane tor górgan tui sek goijjé, nora damic, cóitan, Aikkabar kemor mazé aijja 2012 mazé moói gólai aijja de, ho bosór, 10-12 bosór ói giyói goi. Mane, tóile tui Aikkabar edún hotá hoilé de, ottú kilip hodún hotá, ek fura Aikkabar hotá, to toré kiyóre de kem loiyóre, toré kiyóre Kutubalon dun nimma, mane lamba ciya uçá, morkozor far loi, tui ki taalluk asé, hottú hoçé uçá, mane tui eçe ella, ARSAre hótom goríbolla tui eçe keéngorí goillós sa, hondilla gorí kemor bútore zukago zukago goillóre, tui cóitani laiggós. Mane, arekkán hoiyé de ki hoóde, ítarattú, ARSAttú hoówa thiañ asé de, Bangladecor fulic fiyadare dóriyóre, ARSAr hélaf mate de, iínoré aró fiça de, eén hoiyó, eén hoiyó, hoówa thiañ asé de, aññí ki gorí fari sa? Tóile tui hoó thiañ faiyós de, tui thiañ hoçé faiyós de, uçá, thiañ gas lagaiyós uçá, uçá gadá, uçá cóitan, tui thiañ hottú loiyós, Miyan Lengattú loiyós, Miyan Lenga Cina Indiattú loiyós, mane Arkan tarare besa kina goríyóre, mane, tóile maincóre eçé tui giya banodde né, goru forotha hábodde né uçá. Tóile meherbani gorí gurubot asé de maincé, onora Abdur Rashid ite cóitanore, mane, ite hók muúmikká uzat asé de bóle, ítare incállah háile to hoó Abdur Rashidore, mane tar mani, tar uore Allar azab an gorí faibó. Te Calillar Rohingyalla bóli dhoóñr uggúa vairus, dhoóñr uggúa Feraunor dóil, Molounor dóil, Saddador dóil ite uiththé, Karunor dóil, baade incállah ítarar uore an gorí, endilla ARSAr báto goré opposite line mazé manúic ín duniyar mazé honikka basi asé de nái. Abdur Rashid, ei Abdur Rashid, tuiyó incállah, tor uore aiyér Allar azab, tui sobor gor, tui entezar gor.